Tso nws tsum tsum ntxhiab koj. Kuv muaj kawg. Thiab no na, kuv coj nej mus saib peb Hmoob Fab Kis ua teb nyob tim no na. Ua teb niaj hnub ho muab ci dhau lawm thiab ces thaij tau tsis tshua zoo los lam saib hais tias peb nyob teb chaws Fab Kis no na ib tsoom phooj ywg. No yog peb tus niam hlob, nws tuaj ua nws qhov teb zaub na. No mas kuv tuaj thaij ua si na, coj nej tuaj saib tej teb chaws no. Ntawm no yog tub tus nyab nyob pem no na. Tsis muaj dab tsi thaij rau nej saib, lam tuaj saib na. Niam hlob, hais lus rau nej cov kwv tij nyob puag tim Nyab Laj teb os. No kuv thaij kuv tso, kuv yuav tso mus rau puag tim Nyab Laj teb os. Xa Hmoob Nyab Laj. Paub, tsuas hais lub npe xwb mas hais cov kwv tij neej tsa nyob tid, tej zaum lawv pom nej lawv paub nej thiab os. Peb mas lawv tsis paub yom. Nej hais mas hais nyob zoo rau cov phooj ywg tias. Peb nyob tim no los peb sawv daws puav leej noj qab nyob zoo ib yam li qub na. Kom txwj thiab tsis txwj xiam lawm thiab koj nco nco li os. Yog leej twg txais tau no los ho pab xa cov xov no mus rau peb niam ntxawm Txwj Plis thiab. Koj hais saib lawv yog xeem Hmoob dab tsi, lawv thiaj paub se mus rau na yom. Nyob lub zos dab tsi? Nyob tim lub zos dab tsi? Los koj tsis paub lawv lub zos thiab. Fim Xua los? Niam hlob na, peb tus niam hlob no xa xov rau nej cov kwv tij nyob rau tim Nyab Laj teb lub zos Fim Xua na. Es kuv pab xa xov mus rau lawv hais tias peb nyob teb chaws Fab Kis no peb sawv daws tseem noj qab nyob zoo ib yam li qub no. Es leej twg txais tau no los ho pab xa txoj xov no mus rau Nyiaj Xyooj, Nyiaj Xyooj os Hmoob Vaj na, ntxawm Txwj Plis yog peb tus niam ntxawm kiag, yog Hmoob Vaj thiab os. Es leej twg txais tau no pab xa txoj xov no mus rau lawv sawv daws. Kuv yog Vam Neeb niam na. Es nej hnov hnov lawm thiab os, tab sis yog nej tsis tau pom xwb os. Yog tus Ntsuab Txhiaj tuaj tim nej niam nrab os, hais no rau nej sawv daws paub li ntawd, yog nej leej twg txais tau no los ho pab xa cov xov no mus rau xyuas rau peb cov kwv tij, peb tus niam ntxawm Txwj Plis thiab no peb cov xeeb ntxwv sawv daws paub li ntawd na. Ces nyob zoo na, tus niam hlob no nws hais nws yuav xa lub xov no mus rau cov niam hlob lawv nyob lub zos Fim Xuas nyob Nyab Laj teb na. Yog leej twg tau pom thiab tau hnov no, thov nej pab share mus kom txog rau lawv na ib tsoom phooj ywg nyob hauv YouTube na. Es kuv thaij li no xwb es muaj dab tsi peb mam li ho rov qab sib ntsib na. Es kuv coj nej mus saib ib ncig ntawm tus tub tus nyab lub tsev no na ib tsoom phooj ywg. Tam sim no hnub no tshav ntuj lawm kuv thiaj tuaj thaij ua si na, txhob xav li cas na ib tsoom phooj ywg na. No yog ntawm tus tub thiab tus nyab nkawd lub vaj lub tsev na. Peb nyob teb chaws no peb yug qaib coob coob thiab os. Yug qaib coob coob kuv. Tu qaib yug qaib na. Hnub no twb yog tshav tshav ntuj peb tawm tuaj Ua si nraum zoov na, ib tsoom phooj ywg na, kuv mus saib ntawm ib qab tsib taug, saib qaib coob npaum li cas na. Qaib mus nkaum tag puas yog? Peb nyob teb chaws no na, nyob pog tom ntug zos na thiaj tau zoo. Nim no tu qaib tej no, tej no lawv ua los ua si na, ntaus qe hlau tej no na. Ib thaj tsam ntawm no ces yog tu qaib rau nram no tab sis qaib khiav mus nkaum tag tom hav zoov lawm, tsis muaj qaib na ib tsoom phooj ywg. Peb nyob teb chaws no, no tus tub thiab tus nyab lub tsheb. Peb nyob teb chaws no ces tsav cov tsheb loj loj li no xwb na ib tsoom phooj ywg. Nyob rau ntawm nkawd qab tsib taug. Qhov no ces ib zeg no tej niag nplooj ntoos no zeeg tag lawm na yom, ces nws tsis muaj nplooj lawm na. Kuv lam thaij me no rau nej saib, es nej leej twg ho tau hnov uas kuv tus niam hlob no nws xa xov rau cov niam hlob nyob tim Nyab Laj teb los thov nej pab share mus kom txog lawv yom. Es ua tsaug rau nej ib tsoom phooj ywg nyob hauv YouTube no na, mam li sib ntsib dua.